gosiya, haino majra berwi buo. Wngkha. Sabo, sabo bu nono, sabo bu? Ano bunai khe oro onek borok no bukha chwla bai bwrwi bai sapli bukha ang saichi maliya jaga jaga khe saichi maliya ang. Sini bai o jaga first o khe. First o khe saimano, o sikuma bono borok bo aswkno bo chwla khai chuwak nai hin phaimani, phaikha do chwla chuwak nai hin phaikha, phaimani saimaya ang ani nogo ang saichung thuo, mane ani bwsai khe to nogo no tongo do, nogo tong phano kang phaini hin thangkha, mai balai hin thangkha ta, mai balai hin thangtani chwla no khe borok jani mani twi phai saimaya tobo. Ano majra berwi, omo oro ni no chwla mano hwnwi borok ano jobdosti khlaiwi da twiwi kuwi bu, busri. Wngkha tabuk sikumani dolo tongo, chemai tongo, chemai tongo, hwnkhe tei bini logi tei chwla maha tongo, sabjani saimaya. Hwnkhe borok jobdosti khlai gosiri siri gosiri hinwi ano buo. Gangma gosika kiriba titi. Borok ano hino mosola bai gosiri siri gosiri hinwi jobdosti khe gosiri wano. Acha, acha, acha. Oh, jabardasti ta? Jobdosti khe borok tana bo naio ano, tana nai tini da philik philik tuio. Masa khe da wngkha latha kolokma twijak. Acha, nini para khe koro? Ani para bung 35 mal, 35 no kwlai. Nini mung khe? Budurani Debbarma. Ano bunai rok khe mung tongo? Ano bunai rok khe bwrwi bo tongo, chwla bo tongo. Nono majra bewa wng twi da? Eh, majra bermani. Ereng, ereng majra bero. Eh, ereng bero. Bunai je sam sam bo bunai. Bunai ni khe chwlani, chwlani digi bo bukha, sikuma bisi tongo, sikuma. Tei sabo? O sikuma loge tei tongo, borok kwbangma tongo. Ang, nini bwsai le aphuru to tong? Ani bwsai khe kam khaina thango, ayang ani para, wngkha bini para digi mai balna thango. Aphuru no nono mai balna thangmani, cherai mai chari hinai tongmani. Borok ano sokolai talang thang paio. Sokolai talangwi thangbai pore bo nogo thangwi bukha, tabuk sikuma song nogo thangwi bukha. Tarpore manjakha hinwi chwlani digi phone khai ri riwi, chwlani digi no buri kha ano. Phone kwrwi ni kwrwi kwrwi. Ang jaga jaga saimano, jaga jaga saimano. Gothona khe bo dina no? Gothona hwnkhe sombar ni no. Sombar ni no? Tarpore nwng hospital phaikha, khairok na? Ha? Kheleng ba hospital phaikha nini? Oro first o Telamara phaikha. Telamara phaikha pore khe ta Kherapara phaiboka. Acha, nini borok bajak khum mankha? Ani dukma mankhe je bujakmani khichlang dokholo kainwi bai gunwi no. Tarpore phikungo, yakugo, yaktuo. Yang bwkhao chapjakha ta, bwkhao. Thana rogo kunu FIR da khaikha nini chwla? Ha? Nini chwla kunu thana rogo khai phaikha? Ani chwla. Nwng FIR de khaikha? Ani chwla, borok jobdosti khe ani chwla no bo soi potro ri kwlang thangkha kha, bo ri manjago nini bwrwi hinwi manjagwi kwlangwi ani chwla no bo jobdosti khlai waisa potro ri kwlang bini sate ri kwlang thangkha. Nini bwsai bung kha? Ani bung, ani bwsai bung kho si Debbarma. Oh, nwng thana de FIR khaikha? Thana FIR khaikha na. Khaikha? Police rok kono action de nakha ta suk jora tei? Ta suk jora. Khna kha nang? Mama. Ta suk jora tei da, ta suk jora tei case rikha na le, case le rikha, riphano ta borom je. Khorok bwswk khna nono bunai ra? Ani bunai khe kwbangma tongo, bwrwi bo tongo, chwla bo tongo. Horni mane koita rogo khna? Ereng, ereng. Horni ya. Bo se aisi, aisi. Aisi na? Aisi. Bo chwla bai ma tong hwnwi majra dewi nono bo, bo chwla, chwla khe salo. Raju Debbarma bai. Amo khe parani da? Parani ya, bo khai tabo 43 malni. O Raju Debbarma le aphuru nini nok rogo phaijak da? Ang nogo phaijak ya, bono se bo sini ya, kisu bo ya. Borok se borok jani bo borok ni twi phaiwi, chini nogo nokhola tikhlai twi phaio, mo bwrwi o chwla o soro ni phaio hinwi kariwi ano sokolaiwi bo. FIR khaimale bo thana FIR khaikha? Mongia kami. Mongia bo na? Belai khe hambai ani media takhuk chwngno. Mo gotona wngmani hwnkhe lai thangnai 13 tarik. 13 tarigo Mungia kami block ni bisingo khopjak Purbo Lokhipur VC ni under o kami kwtal hinwi kaisa kami tongo. 29 Krishnapur Bidhan Sabha khopjago. Aro chini bukhuk Budurani Debbarma, bwsaini bumung khai Osit Debbarma. Borok nukhung khalaiwi ahaino hamhuya kwrwi bigra jaba tonglaijao bol warok phalwi buini samungrok tangwi. Tiprasa rok ba chini tradition abo ba o gora rok bo kisa misa phalaina chuak rok. Hwnkhe chana kwrwi jaba. O jorao Kali puja o kwbangma aro mela wngkha Mungia kami o. Hwnkhe hopung ailaikha, program wnglaikha, nailaikha. Hwnkhe o gari driver khoroksa Raju Debbarma hinwi bo, bong aro gora nwngna thangkha. Thangwi nwngwi akoi phaikha. Hwnkhe no nwngwi akoi bo thangkha. O jora hwnkhe no bini protibesi, ek kothai bini kaka ni bihik kaki, bini kaka thwi thangkha, bini kaki nok phirokmani chwla. Aboni bumung bo Osit Debbarma no. Bo ereng ereng borokno, o chini bukhuk Budurani no bui bai chasmai tongo. A Raju Debbarma chasmai tongo hwnwi buino buino ringwi bobo sopre talangwi buikha. Buikha wngkha ba bini emon babe bukha, abo sanani moto ya, bono bumang bumang bini latha kotorma tongo, a latha bai bukha. Chini satokya, phunuktokya, nukthokya jaga porjonto bono bukha, aswk khe khoroksa bwrwino bukha. Othocho chwng tabuk bwrwirokno bobo hai khe sonman rina nang, bwrwirokni ain bobo hai wngwi tong, abo bebak si tong twtwi sidin se tabuk jora chini o kami amchaio tongnairok, 33 mile hinjago, 33 miles bongni kami ni amchai hinkhe o jaga borokno nogo thangwi bukha. Hinkhe aboni bagwi chwng khwnakha, nongni media ni madhyome no chwng khwnakha, chwng nukha, YouTube o nukha, hinkhe no chwng thangkha. Miya o chwng thangwi watwi ek second phano watwi thakya miya. Hai phano chwng Central Committee TWFS ang new president wngmani yagulo obono puila obo hai gotona khwnamani bagwi thangkha. Thangwi chwng khorok bwrwini kaisa protinidhi dol chini TWF Central Committee chwng thangwi naikha. Naiwi je obosta bongni chanani mai kwrwi, bongni nogo chwng achugwi mani watwi kwlaijak, o thongaro lung lung kwlaijak. Hwnkhe borokno puilano Mungia kami PHC o talangmani, arono hoite refer rikha. Kintu ba borok sahos kwrwi, tangwi hinwi wansa kok maya, bong yago rang kwrwi, borok Agartala cherai phangchini nukya kho, borok phainani sahos kwrwi kha. Aboni bagwi borok phai manliya, aphuru borok nogono haya kwlai tongkha. Chwng miya thang sogwi kha hwnkhe chwng uansukha, chwng norokno pura chikitsa khai rinai, nai rinai, nongni bichar nainai hinwi bibi chwng baino thangwi FIR khaikha thana, Mungia kami PS o. Erpore hwnkhe miya watwi wngmani bagwi chwng borokno chini loge loge o no twi manliya, chwng Kherangbaro tini borokno phaigra di apatot hinwi chwng Kherangbaro borok tini phailaijakha. Hwnkhe phaimani yagulo hwnkhe oro Kherangbar hospital bini condition hamya, aro kunu X-ray machine rok kwrwi, kwbangma test machine rok kwrwini bagwi oro GB o refer khaikha. Chwngbo borokni loge loge no tabuk borokno oro twi phaikha, borokno chwng ja ja nangmani treatment chwng tabuk nai tongo, khoros potro nangmani bo chwng ri tongo. Aboni bagwi belai belai hambai ma rwo chini ha bubagrano se, karon bubagra chwngno obo hai khe samungno berkha, dagikha, o samungno chwng tabuk khlailai tongo chini TWF joto bukhuk chong. Aboni bagwi bubagrano hambai tei joto TWF bukhuk chongno hambai. Tei ang obono koinai, chini o 29 Krishnapur kaisa montri ni amchai. Aro chini tabuk Tiprasa hamkrai montri ni elaka. Ang bono koinai, bo nichoi o khoborokno nukkhwna, thangwi naiwi abono je dusi, jesa phano wng tongthun, bo dusino upojukto kothor sasti rinani bagwi bobo aro chwngno chubathun, bo khoroksa montri ba hwnwi ang abono ani koimung. Tai chwng jotto TWF Agartala tongnai bukhuk chongno bo ang nongni bisingtwi koio. Phaidi chwng o bukhukno jono waisa waisa khlaiwi chwng pal pal khe nailai hamri laiwi chwng bini nogo rohornai. Tai bini tamo sasti nang je khoroksa bwrwi, khoroksa bumano obo hai khe bumani abo kintu chwng sojjo khai maya. O chwng nugo beti bachao beti padhao kintu ba chini kami amchai rogo tabukbo bwrwi rokno satogwi se tongmani nugo. Hingkhe abo sudu slogan simi da na abo sudu gram sohor oncholo simi da gram bo abo karjokari wngya da abo se ang tabuk bortoman sorkarno ang question khaina muchungo. Hingkhe aboni bagwi chwng le chwng TWF bubagrani bwrwi bodol chwng jekhane obo hai gotona wngwi tongo chwng aro chwng bachanai, chwng chubanai, tai chwng bini bicharni bagwi bo chwng aro jototuk bichar maya sak chwng abono chwng andolon khaiwi no thanai, abono chini kok. Acha, tabuk do ba Teliamura ni SDPO ba OC rokno information rikha, borokni mane borok ni pherang tamo, borok tamo sakha? Telamo. Tabuk swk jora tei je asami no kunu saja rijak, kunu arrestment khaijak? Tabuk swk jora to romjakya kho, chwng miya FIR khaimani bo haino watwi ni bagwi sal thangwi thangkha, 5ta rok baji khna FIR khlaimani bibi, watwi ni bagwi ongkholai maya, hwnkhe aboni bagwi tabuk swk jora le chwng rommani kunu khobor manya kho, kintu ba chwngno kok ri rohorkha, chwng dusi no romnai, chwng bono sasti rinai, o kok chwngno ri rohorkha. Condition bo mai tamo bini? O chini bukhuk Budu Rani ni condition khe belai no hamya, karon bono kaham treatment nango, bini treatment kaham khe khainani nango, karon bini kebo kwrwi, kebo kwrwi ni bagwi borok rang puisa bo kwrwi ja bigra ni bagwi. Chwng TWF nasigwi tongmaliya muktwi kwlaiwi, chwng miya bo borokno chubachu bo kai phaikha, borok nogo mairung maikha kwrwi, tini bo chwng borokno twi phaio, tabuk bo chwng je nangmani chwng borokno chubanai rinai. Bwsa bwtwi khe to tong borok? Bini bwsa masa tongo.